Ebi baabigamba obu ba kansara ba disiturikiti baaba bataayaayiriire ebisharara ebya Rushaya River omu gomborora ya Bwambara na Kakindo oteireho n'egomborora ya Bugangari. Sylvan Magyezi, omuhingi owaihirwe omu kisharara kya Rushaya naagira ngu bakaba nibabaisibwaho empanga zaabo bakazibaaka kandi tibaabashumbuusa mbwenu obwahati embeera ni mbi. Abantu banyigiizibwa tibashemererwa na bari bagyenda tibagira eki babagambira hati bamazire kugaruka ngu benda kugira oku babahereza obu babaraganisize tibabibaha na hati tukyategyereize. Mbwenu tindamanya gavumenti yo eragira ngu omuntu bamwaka ebyeye batamuha akantu koona aku arabaasa kubeeraho. Amataka gaitu ago nigo twatwihamu akasente k'okureebera abaana. Amashomero abaana baingi bashutami ahabw'okubugwa esente z'okubaheera. Dan Turyatunga nawe omuhingi omuri Rushaya naagira ngu bakatema emisiri yaabo tibaabashumbusha ngu kandi nibabagambira process ezitaine muheru. Mazima gago abashaija bakaija baatema emiti, baarengyesereza, baakwata n'omuri abantu, baatema emitumba ya dipuri, tibaakoma aho, baatwaka ekisharara eki turiyo turahinga nkaanye mbaire ndakihinga, omurimo guhwireho, hati baaturaganisa ngu bariija kwija kutuha ente. Baija baahandiika, oraba ori aho obone baija ngu hatiiya ngu tukapima kubi ngu hati tufurure haza ei baabaire baanankire baashiishireho kyatukora kubi baashiisha ebintu byaitu hati nk'emiti ei twabaire turaza kuba hati turoosamu amakara yoona bakagitema kare titwine butooro ei turiyo turahinga hati mpaho bahatwire. Michael Byarugaba omuhandiiki w'eby'amasharuura, eby'amatungo n'eby'obuhangwa aha disiturikiti naagira ngu omurimo gw'okubaahura omu bisharara gukakorwa kurungi baashomesibwa haabaho n'okwikirizangana ngu bagume bakuratire enkoragana egyo. Tukabashomesa ngu ogwo eri itaka niriguma riri erya Mukama waaryo obaire ariine, kwonka hariho emirimo ei oshemereire kuba nookoreraho n'ei otashemereire kuba nookoreraho. Eky'okubanza, waaba nooyenda kutaho ekidiba ky'ebyenyanja, omuntu naikirizibwa kutaho ekidiba ky'ebyenyanja. Waaba nooyenda kuhingaho nk'ekibingo ky'ente, noikirizibwa kuhingaho ekibingo ky'ente. Kandi nangwa n'okuriisizaho nk'embuzi nk'ezi ezi orikureeba, embuzi, ente, kwonka nitwenda ngu ekishaka kigaruke kimere. Ekikuru nitwenda ngu hati nooreeba waaba nooreeba omugyera ogu, reero hakaba nihatenguka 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 hati nooreeba na kuriya seeri hakaba hatandikire kutenguka. Caroline Mbabazi orikukurira eby'obuhangwa aha disiturikiti eya Rukungiri Naagira ngu bariyo nibakuratira emitendera y'okubaheereza emishumbuushano kandi baine amatsiko omu mwaka gw'eby'esente. Zikakorwa omwaka oguhweire 2024 so omuri ogu omwaka nibwo baratunge alternatives ezo. Groups ezi Honourable yagambaho zikakorwa na submission twagikora. Okurugiirira oku project erikukora nihabanza component egyo eya restoration then baheza kurugamu babona kutunga livelihoods. Geoffrey Kyomukama, Chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti eya Rukungiri yaashaba abanyakwetomboitwa aba kukuratira engyenderwaho eyabahairwe gavumenti yaaba eriyo neebarondera emishumbuushano kwenda kugira ensi nungi. Eki bayangire n'okufukuura, eki bayangire n'okuteera emifuregye omu rufunjo rukooma, mbwenu ebyo tukabyanga. N'ahabw'ekyo niinyenda kusiima munonga abantu abaatwikiririzemu bakata omu nkora. Kandi abatakatwikiririizemu gye kusharaho, nitubashaba naimwe mwikirize mute omu nkora mugyende n'abandi. Nitwija kwongyera kubaheereza, kubataho obuheereza. Hariho nangwa na compensation ei barikuheereza abo abaarugiremu. Hariho abaatungire, hariho abatakatungire. Abatakatungire nimbashaba kugira ngu mwegumisirizeho. Gavumenti etenyaga, obumwe neebaasa kubikyerereza ahabw'okukwata ebintu bingi, kwonka terikukunyaga, ahamuheru gwa byona neija kwija nekuheereza, nekusihaho obuheereza nk'oku eshemereire kuba noobutunga. Omwebembezi w'eihanga ayetsire nayetomboitera abeebembezi ba gavumenti z'ebyanga ahabw'okuha abantu bakashiisha eby'obuhangwa bw'ensi ekiretsire emirabanamu. Omwaka oguhweire akarangirira ngu abantu aba boona babingywemu. Amakuru aga gashakwa Robert Mugabe.